Bundan önceki videoda kimyasal bağlar konusuna bir giriş yaptık ve iyonik bağları inceledik. İyonik bağlar bir atomun diğerinin elektronlarını aldığı bağ türüydü. Bunun sonucunda atomlardan biri pozitif, diğeri de negatif yüklendiği için zıt yüklerin birbirini çekmesi prensibine dayalı olarak atomlar bir araya geliyorlardı. Bu videoda spektrumun diğer ucunda yer alan ve elektron almak yerine elektronların paylaşıldığı bağları inceleyeceğiz. Elimizde iki oksijen atomu olduğunu düşünelim. Bu biri, nötr bir oksijenin toplamda 8 elektronu vardır ve bu elektronların 6 tanesi en dış kabukta yer alır. Hemen çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 değerlik elektronu. Elektronları çifter çifter çizdiğimi fark etmişsinizdir. 2 değerlik elektronu da yalnız kaldı. Şimdi bir oksijen daha çizeceğim. Farklı bir renk kullanayım. 6 elektron demiştik. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Soldaki oksijen daha kararlı olabilmek için 2 elektron almak ya da paylaşmak isteyecektir. Sağdaki de halen oksijen ve aynı durum bunun için de geçerli. Başka bir deyişle bu oksijende 2 değerlik elektronu daha almak ya da paylaşmak istiyor. Peki bunu nasıl yapacaklar? Soldaki oksijen bu 2 elektronunu bu oksijenle, sağdaki oksijende bu 2 elektronu diğeriyle paylaşırsa ne olur dersiniz? Bunu yaparlarsa işte şuna benzeyen bir durumla karşı karşıya kalırız. Bu soldaki, bu da sağdaki oksijen olsun. Bu iki elektronun paylaşılan elektronlar olduğunu bu şekilde bir çizgiyle gösteririz. Bu oksijenlerin 2 elektron paylaştıkları anlamına gelir. Ek olarak bu 2 elektronu da paylaştıkları için aralarına bir çizgi daha çizmemiz gerekecek. Geriye kalan değerlik elektronlarını da çizelim. Soldakinin paylaşılanlar haricinde 4 değerlik elektronu var. Sağdakinin de 1, 2, 3, 4. Paylaşılan elektronlar bu iki oksijenin birbirine bağlanmasına sebep olur ve işin ilgi çekici yanı da budur zaten. Bağlanmazlarsa elektronlarını paylaşmıyorlar demektir. Ve bu bağın adı da kovalent bağdır. Bu bağ oksijenlerin ikisinin de daha kararlı olmasını sağlar. Soldaki oksijeni ele alalım. 6 tane değerlik elektronu vardı ama şu anda 2 tane daha elektronu var. Bu çizgilerden her birinin 2 elektronu temsil ettiğini aklınızdan çıkarmayın. Bu oksijen 1, 2, 3, 4, 6 ve 8 elektronu olduğu için çok mutlu olacak. Aynı durum sağdaki oksijen için de geçerli. Bu noktada çok da benzeri olmayan atomların da kovalent bağ kurabileceklerini eklemek istiyorum. Suyu ele alalım. Oksijenin hidrojene bağlanması söz konusu, öyle değil mi? Oksijeni çizelim. 6 tane değerlik elektronu olacak. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hidrojenin ise bir tane değerlik elektronu vardır, öyle değil mi? Bu hidrojenlerden biri, bu da diğeri olsun. İkisinin de birer değerlik elektronu olacak. Oksijen ve hidrojen kovalent bağ kurarlar. Su da zaten bu şekilde oluşur. Peki bu bağ neye benzeyecek diye soracak olursanız hemen göstereyim. Oksijeni buraya alalım. Bunlar onun elektron çiftleri. Bu elektronu hidrojenle paylaşacak. Aynı şekilde hidrojen de bu elektronunu oksijenle paylaşacak. Burada bir kovalent bağ oluşacak. Aynı şey bu elektronlar için de geçerli. Oksijen bunu, hidrojen de bunu paylaştığında burada da bir kovalent bağ göreceğiz. Sonuç olarak oksijen toplamda 8 değerlik elektronu varmış gibi davranacak ve mutlu olacak. 2, 4, 6, 8. Hidrojenlerde 2 elektronları varmış gibi davranacak. Bu noktada oksijenin hidrojenden daha elektronegatif olduğunu da eklemek lazım. Bakın hidrojenin sağında yer alıyor, sağ üst köşede. Oksijen soygaz değil tabii ki ama elektron almayı çok seviyor. Peki bu ne demek? Kovalent bağlardaki elektronlar oksijene daha yakın olacaklar ve elektronların oksijene daha yakın olmaları oksijenin yükünün daha negatif olmasını sağlayacak. Bu da suyun oksijen atomu tarafının kısmi negatif, hidrojenli taraflarınınsa kısmi pozitif yüklü olmasına sebep olacak. Eğer merak ediyorsanız kısmi negatif ve pozitif yükleri göstermek için kullandığımız bu sembol Yunan alfabesinden küçük delta harfi. Kimyada kısmi anlamında kullanılır. Bu kovalent bağ türüne yani bir miktar polarite söz konusuysa ve bir tarafın yükü diğerinden fazlaysa polar kovalent bağ adı verilir. Polar kovalent bağ.